Yul Edochie, my people, and his gang of evil friends, dem no dey threaten our beautiful Queen May again o, no be small thing o, my people. Dem no just wan make this woman rest. Eh? Yul and him friends now, dem wan use power now against Queen May. Because say Yul Edochie don see say all him effort just to make sure say he suppress this woman, say the thing no work. Now Yul Edochie now, he don see say he no go fit run this thing. Now he don give the contract now to him friend. Since say he too, he get money, he too, he get levels pass am, my people. He come tell that him friend say make he help am run this package o. Say make Queen May no go win am for this whole wahala wey dey ground, my people. Na so that Yul Edochie friend too, he too, mumu man, my people. Una go know say he too na gang of wife snatchers dem. He too go fit do this thing wey say Yul Edochie do Queen May. Na so this man gather, my people, gather people and everybody. Say make dem first of all go Queen May shop, make dem first of all go threaten her workers dem. Say at least, by the time wey say dem do that one first, that one go send serious message to Queen May. Say they are not playing, my people. Na so Queen May reach her shop o, dem come tell am everything wey don happen. She come dey wonder say, ah, ah, say when this one happen again? Just within how many minutes wey be say she say make she step out go get some things, na him Yul Edochie and him evil friend, na him dem don quickly run this package. That means that these people, they are not stopping anytime soon o, my people. Na so even, you know, the people come even send message down. Say make Queen May, make she dey very careful. Say make she dey watch her back o, because as dem dey like this, they are all out for her, my people. Say if she do anyhow like this, say she go collect no be small, my people. Na so Queen May come dey wonder say, ah, ah, wetin dey sup? Wetin dey happen? This one wey be say these people now, they no just want make she just rest. If dem get any problem, she don already tell them say make dem go court. She no be the judge wey talk say make Yul Edochie, make e, you know, dey pay her 5 million every month. If they have any objection to, you know, to the rulings, make dem go court. Make dem go challenge the judgment. Say why dem come dey meet her, come dey threaten her? Eh? Say which kind wahala be this one? Anytime wey she say make she rest from Yul Edochie like this, Yul go carry himself come again. Say this wahala, the thing is just too much for her, my people. Say, ah, ah. See, upon all the whole thing wey be say she don already tell Papa, say make he call him son to order, make him son leave her. Say because this wahala wey say this guy carry her chook inside, say the thing too much for her. Say still Yul Edochie doesn't want to learn. This guy, he just dey stress her up and down. Say why? Say why? Say wetin she do Yul Edochie? Because say she say she no dey do wife again. After all, you don marry. As you don marry now, you suppose don free her now. Why is it still pain? Is it because say dem say make e dey pay money to her or wetin? Ah, ah. Money wey be say no be her go chop am, na her children go chop the money. She has her own money. She doesn't need Yul Edochie's money. So why is Yul Edochie, why is he so pained that the thing, she want dey use style now dey collect money from her? Na so Queen May come vex, my people, come send text message to Yul Edochie. Say make he tell all him evil friends dem, say make dem leave her alone. Say because her next action, he say he no go like am. Say him friend come dey threaten, say he go deal with am mercilessly. She come tell her say if he no deal with am, na him be say him name no be the name wey say dem give am. Say he must make sure say he deal with her mercilessly, or else e don be for the man, my people. Na so Yul Edochie reply Queen May. Say, still get, you know, the mind, dey run her mouth and everything. Na so Queen May come tell her say why she no go get mouth run her mouth. She dey tell her say none of their threats, no matter how much they threaten her, say they cannot intimidate her, because na the thing wey say dem wan do with her. Say she will continue to use her voice to fight for herself. Say because dem wan kpai her, na their plan be that, make dem kpai her, make dem collect everything wey be say she get. Children dem, make dem come dey suffer. But their plans no go work o, my people. Na so Queen May send the text message, send am to Yul, my people. Queen May come dey wonder say this thing, be like say this thing don dey enter, be careful. She needs to take a very drastic step, or else these people will not stop anytime soon. Na so Queen May, you know, come dey crack her brain, say wetin she fit do. Say e be like say she go need go back to the court, my people. Make she go report the new happening now. At least make the court dey aware. Make e no be like say by the time wey say she go take serious action, make dem no come blame her, come shift everything for her head. Say when the thing happen, say why she no come report first before, you know, taking the laws into her hands, my people. Na so Queen May go court, my people, go tell them everything wey be say Yul Edochie dey do. She file everything, tell them. They come tell her say no problem, say they don hear, say they will take action on it. Na so Queen May come back o, come dey imagine say where she for wrong this guy. Say person wey be say na him wrong her. Now this guy now wants her to now become, you know, this guy now wants to become the victim of everything wey don happen. Say that one no go ever possible. Say e no go possible. Say under normal condition, Yul Edochie wey be say he suppose now, you know, he suppose dey beg her with everything. You come want make she dey beg her. Say na the thing wey be say he wan do, na he wan manipulate her. Make she, you know, come dey feel sorry for everything, so that she no go fit take action to protect herself and her children again. Say that one, lie lie, no go happen, my people. Say e no go happen. Say because she know say na the plan wey be say Yul Edochie dey plan be that. He wan manipulate everything so that she will now be the victim, so that he will now be the victim. She go come dey live in fear. Na the thing wey be say he wan dey do, because that's what he knows how to do best, manipulating the mind. Na the thing wey be say he sabi do be that. Queen May come shake body, say lie lie. Say she has come, you know, very far to come and give up or maybe to come and withdraw this battle. Say this one na fight to finish o. She is in for anything wey be say Yul Edochie wan do. Make he bring am on. As e dey give am fire for fire, she say she go use her own connection too on Yul Edochie, my people. Since say Yul Edochie don go meet him billionaire friend, say she too, she has to take very drastic action as well. Na the thing wey be say Queen May dey into now. Na the matter wey dey ground now be that. Yul Edochie now, he wan dey use him own billionaire friends to use am dey fight Queen May. Why is this guy really, really pained? Why does this guy, why does he not want to give up? Wetin happen? Wetin happen? Wetin Queen May buy for Yul Edochie hand wey be say she no pay, my people? Ai, which kind wahala be this one? Abeg o, my beautiful people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. Serious wahala don dey. Yul Edochie no just wan make Queen May rest o, my people. Wahala don dey o. No be small thing o. Na the gist of the hour be that o, my beautiful people. I'll see you guys in my next video. Thank you so much for watching.